vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Yaramay çalışqan tış hızmetçilernen añlaşmalar tizilmeycek. Qırım akimiyeti Yaltada federal maqsatlı leyhalar boyunca qurulğan obyektlerde teftiş keçirdiler. Yazlıq perçem, Qırımda 100 biñden ziyade tonna qoy yünü qırqıldı. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov federal maqsatlı programmanıñ obyektlerinde hatalarnı tüzetmek ve tış hızmetçilerinen añlaşma tizmek müddetini qısqartmağa çağırdı. Şimdi cumhuriyetimizde 478 qurucılıq obyektinden onı grafikten artta qala. Bu aqta cumhuriyet yolbaşçısı qurucılıq saasınen bağlı toplaşuvda haber etti. Muşavere videobağ formatında keçti. Sergey Aksönov emiyetli qurucılıq meydançıqlarında artta qaluv vaqiaları aqqında oña haber etmege emir berdi. Даже если мероприятие там заложено там запасом, в данном случае, тем не менее нам каждый объект нужен как можно раньше, поэтому прошу, исходя из технологии производства работ, сроки сдвигать влево. Пока идет подготовка документов, подрядчики должны уже мобилизовывать людей, технику, там строительные городки, где надо, так или иначе, чтобы на момент подписания контракта все в течение получаса приступили к работе. Aqmescitte suv sport çeşitleriniñ merkeziniñ qurucılığı yekünleneyata. Obyektni kelecek sene ekspluatatsiyağa tapşırmağa planlaştıralar. Tafsilâtlar ile biznen canlı bağda Muhammed Zekiryayev. Selâm aleyküm, Sultaniye. Biz şimdi Aqmescitte çalışamız. Biz Havuz qurucılıq obyektinde bulunamız ve şimdi Qırım Cumhuriyeti sport vizir muavininen laf etecemiz. Здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, расскажите о самом объекте, что он включает в себя и когда будет полностью готов. Значит, мы находимся в здании строящегося бассейна. Здесь будет три чаши. Перед вами 50-метровая чаша, за стеной 25-метровые и небольшая чаша для детей школьного возраста. Объект будет построен, сдан в следующем году. Предусматривает собой, здесь будут раздевалки, медицинский кабинет, тренажерный зал. Поэтому работы ведутся в полном объеме. Нарушения, отставания от графика нет. Расскажите, сколько было средств выделено на сам объект и по какой программе его строят? Строится по региональной программе. Выделено 1 400 миллиард рублей. Как бы все сроки соблюдены. Здесь можете увидеть стеклянную крышу, фасад сделан из стекла. Очень красивое функциональное здание. Спасибо вам большое. Sultaniye, bu episi malümat, studiya. Sağ ol, Muhammed, biz ise başqa haberlerge keçemiz. Qırım akimiyeti yarımadanıñ cenübinde yerleşken saraylarda ve infrastruktura obyektlerinde keçirilgen rekonstruktsiya işlerini teşkerdi. Anda alıp barılğan tamir işleri federal programma çerçivesinde yapıla. Teşkerüv neticesinde eki tış hızmetçinen añlaşmalar lâğu etildi. Nasıl obyektlerniñ tamiratı cedvel boyunca alıp barıla, cevaplarnı Muhammed Zekiryayev bile. Birinci keresi bizim televizion taqımımız Qırım akimiyetiniñ temsilcilerinen birlikte Vorontsov sarayınıñ damına köterile. Mında kontrakt boyunca damınıñ qaplamasını daa bir yıl evelsi deñiştirmek kerek ediler, amma işler ale da yapılmadı. Ondan da başqa tış hızmetçi suv ağını ve kanalizatsiyanı da deñiştirmedi. Onıñ içün tamam mında kontraktnıñ lâğu etilme qararı qabul oluna. Сегодня было принято решение о расторжении контракта. Поэтому в ближайшее время, я думаю, что там в первой декаде августа мы поставим туда надежного подрядчика, который в следующем году полностью закончит все реставрационные работы по Воронцовскому дворцу. Стоимость контракта там порядка 330 миллионов. Nevbetteki obyekt Simeizde yerleşken Villa Kseniya bu binadaki işler de grafikten artta qala. Onıñ içün mında da tış hızmetçinen olğan añlaşma lâğu etile. А что-то с корректировкой проекта кто-то делает? Корректировка проектной документации поручена выполнить проект подрядной организации ООО «Век». Сергей Александрович здесь находится. Ну, на какой она стадии? А в части чего там корректировка? А там полностью все разделы. Архитектурное решение, конструктивное решение, ну и все инженерные системы. Mında işler tolu şekilde alıp barıla, işçiler binanıñ ög tarafını tamir ettiler, endi ise odalarnıñ tamirine başladılar. Restavratsiyanıñ birinci basamağı yılnıñ soñuna yekünlemege planlaştıralar. Есть замечания к водоотливам, к покрытию парапетов. По внутренней отделке пока нечего смотреть, там только началась работа. Если все это дело, если подрядчик грамотно отреагирует, то это будет говорить о том, что он к этому, к концу этого года, безусловно, завершит работу. Tış hızmetçiler Forosta ve Simeizde yerleşken temizlev inşaatlarınıñ qurucılığını da müddetten evel bitirmege planlaştıralar. Bu işlerniñ fiyatı 120 million ruble teşkil ete. Капитальный ремонт глубоководного выпуска канализационных очистных сооружений Фороса. Общая протяженность сооружения 2400 метров. Мы по результатам обследования ремонтируем только те участки, которые имеют уже предельные, так скажем, отклонения от нормативов. Bundan da ğayrı Simeizde yalını da qaviyleştireler. Şimdi tehnika yardımınen dalğalarnı kesecek inşaat yerleşecek meydançığı yasaylar. Soñra demir karkaslar yapılacaq. Работы начаты в 2018 году. По графику у нас срок 1 октября завершения строительно-монтажных работ с последующим вводом в декабре месяце в эксплуатацию. Yaqın vaqıtta añlaşmalarnı lâğu etilgen tış hızmetçiler yerlerine yañılarını tapacaqlar. Muhammed Zekiryayev, Vitaliy Golubev, Millet içün. Bağçasaray rayonınıñ Acı Bulat köyünde rekonstruktsiyadan soñ yalı kenarı açıldı. Onı Qırım Cumhuriyetinde mesken kommunal hocalığınıñ islâatı adlı devlet programması çerçivesinde abadanlaştırdılar. Plâj zonasında skemleler olğan skver, çeçek klumbaları, yañı bala meydançığı ve diger yañı şeyler peyda oldı. Mevzunıñ devamı Güzel Mambetovanıñ levhasında. Dülber, zemaneviy ve oñaytlı, mında er kes kele bile. Böyle plâj endi Acı Bulat köyüniñ musafirlerini qarşılay. Skemleler olğan skver ve klumbalar, bu yañılanğan raatlıq zonanıñ kiçik bir qısmı. Bağçasaray rayonınıñ Acı Bolat köyünde yalı kenarınıñ açıluvı yerli sakinler ve turistler içün çoq beklenilgen vaqia oldı. Sailniñ kompleks inkişafı devam ete. Программа, мы считаем, что удалась. Это первый этап благоустройства набережной. В этом году мы планируем реализацию уже второго этапа. Мы надеемся на то, что гости к нам приедут, и мы достойно примем всех жителей и гостей Республики Крым. Yañılanğan plâjğa raatlanıcılar da qıymet kestiler. Я вот каждый год приезжаю сюда на пляж Угловое, вот, чтобы покушать, отдохнуть, посмотреть, как здесь все происходит. И хочу отметить, что после реконструкции данного пляжа, вот территории, довольно-таки все изменилось в лучшую сторону. Endi mında talıq ve temiz deñizde yuvunmaqtan ğayrı, bütün qorantanen raatlanmağa da mümkün. Вообще красота для детей поиграться. Тут идешь чистенько, уютно, убирают. Yerli bağçıvan Maryana Şulepova yaqında küçlü yağmur olğanı sebebinden çeçeklerni bir daa saçmağa ve yalı kenarını temizlemege kerek oldı, dep ayta. Сейчас легче работать и, смотрите, плитка везде, везде лавочки, ну, такие люди все благодарят, что хорошо отдыхать стало здесь. Yañı yalı kenarı 26 million rublege quruldı. Paralarnı Qırım Cumhuriyetiniñ bücetinden ayırdılar. Güzel Mambetova, Asan Zivadinov, Millet içün. İyün ayında Aqmescitniñ suv anbarlarına 6 million kubometr suv qoşuldı. Ayan anbarı 75 fayızğa toldı, Aqmescit ve Partizan anbarları ise 25 fayızğa. Bu qadar suv paytahtqa yeterlimi yoqmı? Cumhuriyet akimiyeti suvnen teminlev meselesini nasıl çeze? Bu aqta Elmaz Ablakimova tarif ete. Давление 2,2 норма. Qamışlı köyüniñ nasos stantsiyasında sistemadaki suv basımını ölçeyler. Suvnı skvajinalardan çıqaralar, onı mında 120 metr terenlikten çekeler. Soñra o Qamışlı suv aluv sistemasına kelip tüşe. Bir sutkada böyle 800 millimetrlik borulardan 30 biñ kub suv keçe. Olardan 20 biñ Aqmescitke yollanıla. Qalğanı Kezlevge kete, Qırımnıñ paytahtına ise suvnı artezian skvajinalardan iyün ayınıñ soñunda açtılar. 5 kilometrlik boru yolu Qamışlı köyünden dağlar arasındaki suv anbarınace kele. Andan esli ağlardan Aqmescitke yetip kele. Daa bir böyle suv sisteması Bürlük köyünde yerleşe. Planiruем ближе туда к середине осени и к зиме увеличить этот подъем до 27-30 тысяч метров кубических. Поэтому сегодня все это стабильно. Aqmescitni böyle qıymetli resursnen temin etmege müendislik konstruktsiyalardan ğayrı tabiat özü de yardım ete. İyün ayında yağğan yağmurlar suv anbarlarını 6 million kubometr suvğa toldurdı. Aqmescitteki suv anbarı Qırım paytahtını suvnen temin etken dört suniy havuzlardan biridir. Bir sutka devamında Aqmescit 160 biñgece kubometr suvnı işlete. Onıñ içün 34 million kubometr suv yeterli, amma şimdi suv anbarı tek 25 fayızğa tolu. Partizan suv anbarı da aynı böyle. Ayan suv anbarı ise 75 fayızğa toldı. İleride 60 biñ kubometr suvnı Qarasuvbazar rayonından yetkizmek içün vaqtınca boru yolunı qurmaq planları bar. Şeerge bu qadar suv atta eñ qızğın sıcaqta yeterli olur. Этой воды вполне достаточно, чтобы мы спокойно, в нормальном режиме прошли курортный сезон. Дальше будут осадки, будем смотреть по наполняемости. Gidrometeorologiya merkezinde aytqanlarına köre, yağanaqlar olacaq. Sıcaq afta yerine suvuq front kele. Bazarertesi künü Qırımda küçlü yağmurlar yağacağı beklenile. Sefiye Şukurova, Elmaz Ablakimova, Asan İbragimov, Millet içün. Ermeni Bazarnıñ şeer mahkemesi Ukraina Yuqarı Şurasınıñ mebusı Mustafa Cemilevge qarşı açılğan işni baqıp başladı. Evelden keçirilgen toplaşuv qapalı nizamda keçti ve 6 saattan ziyade devam etti. Ukraina mebusı özü onda iştirak etmedi. Hatırlatamız, Mustafa Cemilevni Rusiye Federatsiyasınıñ sıñırlarını qanunsız keçüvde atuv silâsını ve arbiy yedeklerini kerekli kibi saqlamağanında qabaatlaylar. Bu iş boyunca kelecek mahkeme toplaşuvı iyülniñ 23-ne tayinlendi. Вне зависимости от того, какой формат суда, очный либо заочный, здесь важно, чтобы суд дал оценку собранным доказательствам противоправной деятельности Мустафы Джемилева. И итог этого суда, если он не будет обжалован, это означает, что за человеком закрепляется клеймо преступника. И, наверное, самое важное это в этом вопросе как раз-таки поставить точку. Я думаю, что у судьи, в принципе, есть основания рассматривать это дело в суде. Какое будет, какое будет решение суда, посмотрим. Мустафа Джемилев в Крыму не появится. Ну а если исходить из этой логики, то если есть против него обвинения, то их тогда следует рассматривать в его отсутствии. Qırımnıñ köy hocalıq vezirligi qırımlı fermacılar içün 1 milliardtan ziyade ruble ayırdı. Olardan 300 million ruble yüzümcilikke qol tutuv içün yollanıldı. Paralarnı yılnıñ soñunace devlet programması amelge keçirilüvi çerçivesinde masraf etecekler. Agrariyler böyle qol tutuvnı nazarğa alıp istisalnı keñleştireler. Yüzümcilik tarlalarından nevbetteki levhamız. Qırımda yüzümniñ eñ rağbetli çeşitleri öse. Mında yüzüm kamera tehnologiyası boyunca saçıla. Böyle ileri tehnologiya yapraqlar yanmasına yol bermey. Yüzümcilik sırlarınen Timofey Demyanenko paylaşa. O 7 yıldan berli yüzüm asray. Bunıñ içün Qırımda em mahsuldar topraq, em yılda 12 ay parıldağan küneş bar dep ayta. Очень жарко. Виноград требует постоянного полива, постоянного. Из расчета, ну, примерно 10 литров под куст мы даем. Bunıñ içün yüzümcilik hocalığında tamçı suvaruv sistemalarını qurıp başladılar. Şimdi vegetatsiya devri kete, yani filizler ve yapraqlar faal şekilde öse. Yüzüm tüplerini er kün baqmaq kerek. Mesüliyetli daqqa magistral borular qoyula, olardan aqqan suv yerli gölçikten alına. Müessise suvaruv sistemasınıñ qurucılığına masraf etilgen paralar yerine tazminat ala bilecek. Bu işte köy hocalığı inkişaf ettirilüvi boyunca devlet programması yardım ete. Очень помогла компенсация в части расширения хозяйства, в части увеличения площадей. И в этом году мы уже высадили более 20 гектар винограда столовых сортов и завершаем уже строительство мелиорации, строительство капельного орошения на существующих землях. Qomşu damartada alma bağçası öse. Oña devlet 8 million ruble ayırdı. Bu bağça italyan şekilinde saçılğan o bereketni artıra. Eñ çoq sevilgen alma sortları arasında Fiji ve Pink Lady bar. Государственная поддержка. Выделяемая в Минсельхозе на сегодняшний день в нашей республике, очень помогает развиваться фермерству, сельхозпроизводителям Республики Крым. Yaş yüzüm tülüpleriniñ birinci bereketini endi eki yıldan soñ cıyacaqlar, almalar ise bir aydan soñ pişecek. Agrariyler yüz tonnağace alma cıymağa niyetleneler. Elmaz Ablâkimova, Diana Bekmambetova ve Asan Zivadinov. Millet içün. Bu sene Qırımnıñ milliy-medeniy muhtariyetlerine doquz millionğa yaqın ruble grant yardımı ayırılacaq. Bu aqta Devlet milletlerara munasebetleri boyunca komitetinde keçirilgen seminar toplaşuvında belli oldı. Üç yıl içinde devlet programmasınıñ yardımınen öz leyhalarınıñ amelge keçirilüvi imkânını on eki muhtariyet elde etti. Er yıl yarışnıñ yönelişleri keñleşe. В том числе на вопросы по межнациональному единению, по противодействию экстремизму, также на народную дипломатию в этом году впервые выделены денежные средства. Национально-культурная автономия в установленные сроки может обратиться к нам с разработанным проектом, пройти конкурсную процедуру. Qırımda keçken sutka devamında 25 hasta koronavirustan tedaviylendi, 11 adamda hastalıq belgilendi. Bu aqta özüniñ içtimaiy saifelerinde Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksenov haber etti. Qırımnıñ laboratoriyalarından iyülniñ 8 künü 1825 araştırma ötkerildi. Umumen pandemiya devamından 600-den ziyade hasta tedaviylendi. Birden eki bayram Kefede Aleksandr Grinniñ edebiy memorial müzeyi 50 yaşını toldurdı. Bu sene daa bir kün qayd etile. Yazıcı-marinist doğğanınıñ 140 yıl oldı. Müzey hadimleri buña bağışlap mevzuiy sergiler azırladılar, yubilârnıñ eserlerine meşur ressamlar yaratqan illüstratsiyalarnı topladılar. Gemi müzeyinde bizim televizion taqımımız da bulundı. Larisa Kovtun Aleksandr Grinniñ müzeyinde yetekçi ilmiy hadim. Mında o endi 47 yıldan berli çalışa. Tap mektepte oquğanda dostlarına yazıcınıñ evini ğurur ile köstere edi. Soñra ekskursovodlar kerek olğanı aqqında bildi. Endi belli nesirci aqqında saatlarnen tarif etmege azır. Grin, он утверждал, что мечты обязательно должны сбываться, сбываются. Только надо очень сильно желать. Bu evde Aleksandr Grin 1924 senesinden 1929 senesinece yaşadı ve icat etti. Mında unikal fotoresimler, kitaplar, şahsiy memuarlar saqlı tura. Bular episi gemi şekilinde donatılğan müzey kompleksinde toplanğan. Ekspozitsiya Kayuta dep adlanıla. Tamam bu odada Aleksandr Grin Beguşçaya po volnam adlı romanını ve diger eserlerini yazdı. Olarnı bütün dünyada em büyükler, em de balalar oquylar. Естественно, это такой музей, который нужно посетить для любого человека. Грин – это алые паруса, это надежда, любовь. А здесь, оказывается, развернута такая интересная выставка. Bugün birden eki bayram, yani müzeyniñ 50 yıllığı ve Grin doğğanınıñ 140 yıllığı qayd etile. Yubileylerge bağışlap eki sergi azırlandı. Mında yubilârnıñ eserlerine meşur ressamlar yaratqan illüstratsiyalar taqdim etildi. Сейчас мы принимаем огромное количество посетителей. К нам приходит, к нам приходит молодежь, что очень мы выделяем. И люди постоянно заказывают экскурсии. Sergilerni yaznıñ soñunace ziyaret etmege mümkün. Avgustnıñ soñunda ananeviy sanat festivali keçecek. Bu tedbir çerçivesinde Aleksandr Grinniñ 140 yıllığı qayd etilecek. Safiye Şukurova, Diana Bekmambetova, Arsen Fukala, Millet içün. Yarımadada qoylar qırqılğan mevsimi yekünleneyata. Umumen Qırımnıñ hocalıqlarında olarnıñ sayısı 120 biñ. Cumhuriyetimizniñ qoy baqqan müessiseleri endi 100 tonna yün qırqıp topladılar. Fermalardan birinde mühbirimiz Sabina Dineyeva bulundı. Konstantin Çervinets endi çoqtan qırqıcı olaraq çalışa. O Aqmeçit rayonınıñ Qızılkörpe köyündeki fermağa keldi. İşiniñ episi inceliklerini yahşı bile. Mahsus maşinanen eminlik ve ustalıqnen çalışa. Semiz ayvanlarnı qırqmaq qolayca dep ayta. Olarnıñ terisi yağnen siñilgen, bedeni ise tegiz. Чтобы правильно стричь, надо научиться правильно ложить овцу, чтобы она не дергалась и было поменьше складок. Tecribeli adam içün bir qoynı qırqmaq bir yarım daqqa vaqıtnı ala. Qoy fermasına turistler de sıq keleler. Olar mında mahsus qoy ve eçki qırqılğanını körmek içün yol alalar. Em ratlanalar, em Qırımnıñ çöllük manzaralarından teessurat alalar. Reşili posetit fermu ovtsevodstva. В нашем городе это мало развивается, и мы решили посетить это здесь. Все находятся под впечатлением, вся семья, все попробовали, все рады, довольны. Ayvan asravcılıq müessisesinde qadimiy Tsigey porodasından 4000ge yaqın qoy bar. Olar çıdamlı, berilgen yemni aşaylar ve olarnıñ baqılması da yengil. В этом году очень хорошая шерсть, чистая, не забазованная. А почему? Потому что не было дождей ни осенью, ни зимой практически. Больше четырех килограммов на каждой овцематке. Viktor Pavlev qoy baquvnen endi 20 yıldan berli oğraşa. Müessisesiniñ territoriyasında köy ekoturizmini inkişaf etmege planlaştıra. Onıñ hocalığında tezden qoy ve eçkilerden ğayrı 9 deve de peyda olacaq. Хотелось бы оживить свой степной край. Мы надеемся, что экосело мы построим рано или поздно, и оно будет, потому что это дальние наши планы. И надеюсь, в этом нас поддержит руководство Крыма. Наверное, экосело будет первое в республике. Qoy ve eçkiler raatlanğan vaqıt hocalıqta iş devam ete. Qırqılğan yünni baqıp çıqalar, taylarğa toplaylar ve çekeler. Soñra yün qıtağa yollanılacaq. Sabina Diniyeva, Arsen Fukala, Millet içün. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.